zaśnieżone miasta, w rozpędzone sny. Świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siał przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś niósł choinkę pod swój dom. Księże Piotrze! Księże Piotrze! O! Witam wszystkich, panów, panie, coście przyszli na spotkanie. Miejsc już nie ma? Miejsc brakuje? Coś wielkiego się szykuje. Księże, graj na instrumencie, niech czekania koniec będzie. Drodzy państwo, zaczynamy. Do śpiewania zapraszamy, lecz nie cicho, nie pod nosem. Macie śpiewać mocnym głosem. Księże Piotrze! Jaki tu spokój? Znalazłaś bowiem łaskę Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazywany Synem Najwyższego. A Bóg dał mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował na wieki nad domem Jakuba, a jego panowaniu nie będzie końca. Jak właśnie to stać, skoro nie znam męża? Duch Święty stąpi na ciebie, a moc Najwyższego ochroni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, zostanie nazywane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta. Poczęła w swej starości syna. Jest już w 6 miesiącu ta, którą chodzi za niej płodną. Ojej! Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Oto nas uczennica pańska. Niech mi się stanie według słowa twego. Temu domowi i wam dobrzy ludzie. Chłopie, wstawaj! Czy znajdzie się w tej gospodzie miejsce dla niewiasty, która za czas jakiś ma porodzić syna jedynego? Chłopie, wstawaj! Goście przyszli! Co? Co się dzieje? Goście przyszli, jacyś państwo, chcą zatrzymać się tu u nas. Brak jest miejsca niestety. Wszystko zajęte do końca tygodnia. A wiecie, gdzie podziać się możemy? Przykro mi bardzo. Oj, chłopie, chłopie, jak nie ma miejsca u nas, to w pobliskiej szopie. Warunki tam może nie są najlepsze, ale cieplej wam będzie niż na dworze. Maryjo, czy wypada tobie, kobiecie błogosławionej, spać w szopie na sianie? Spokojnie, Józefie, w końcu przemawiali, że dzieci święte w szopie powitają. I więc to będzie ta szopa betlejemska. Zgadzamy się więc. Naprawdę? Oj, chłopie, chłopie, ty już nic nie uwlepi. Zaprowadź państwa do stajenki, pokaż im gdzie jest. A tak w ogóle, to gdzie państwo zmierzacie? Do Judei, miasta Dawidowego. Ło, to jeszcze daleka droga przed wami. No, stary, idź ich zaprowadź. Proszę za mną, pokażę, gdzie szopa. Dziękujemy wam, dobrzy ludzie. Idę, tylko się już nie trzy. Oj, chłopie, chłopie, coś dziwnego się dzieje. Widziałeś ty pielgrzym taki strasznie zamyślony. A ta kobieta taka nieszczęśliwa. On mówi o niej, że błogosławiona. Ja nie słyszałem. Uspadaj, tłacz! Boże, masz rację. Ale cóż wydarzyć się mogło, że błogosławiona? Może prolot księgi już się wypełniają? Może człowiek większy od innych ma się tu narodzić? Stary, módlmy się, bo to nam tylko zostało. O!
wielką moc i potęgę. A oto moje królestwo i wierni słudzy. Królu i panie, z dalekiego wschodu trzej na wielbłądach jadą. Na głowach mają złote korony, niosą wielkie skarby. Chcą się z sobą widzieć, panie. Więc niech moja świta u bram pałacu ich godnie powita. Niech ich prowadzą przez me pokoje. Niech podziwiają bogactwa moje. A na sam koniec niech przyjdą tu do mnie i pokłon oddadzą. Po co tu przybyliście? Królu i panie, jedziemy od dalekiego wschodu i szukamy króla żydowskiego rodu, który narodzić miał się tej nocy. Gwiazda, gwiazda nas wyprowadziła i twój pałac na naszej drodze postawiła. A poza tym żadnych wiadomości nie macie? Niestety nie, lecz my, panie, z prośbą do ciebie. Wskaż nam, gdzie mamy szukać dziecięcia. Dziwna jest wasza mowa, ja nie rozumiem z niej ani słowa. Ona z żydowskiego, jak widać, jest rodu. Straż! Wołać Żyda! Żydzie, Żydzie z dawnego zakonu, masz zaraz przejść do królewskiego tronu. Do praskiego łowaru! Żydzie, Żydzie z dawnego zakonu, masz zaraz przyjść tu do królewskiego tronu. Jak się nie stawisz, żeś tydzień pod piecem w więzieniach siedział. O, ja taki stary Żyd, ma te dni pod piecem siedzieć. Ja tam będę przychodziwać, ja tam będę przychodziwać. Żydzie, Żydzie z dawnego zakonu, masz zaraz przyjść tu do królewskiego tronu. Jak się nie stawisz, będziesz skazany na śmierć okrutną. O, ja taki stary Żyd, na śmierć skazujecie. Ja tam będę przychodziwać, ja tam będę przychodziwać. Jestem się z żonką nawet nie pocałował i z dziećmi nawet nie pożegnował. O, idzie, idzie mi to widne Żydzie. Stąd Bóg do króla dziwnego Herona przychodził. Mamy sobie progi na stare żydowskie nogi. Trzeba je z winkla przywinklować, poprawować, żeby było dobrze staremu Żydowi przeskakować. Kładam się panu królewiczowi Dzięcierewiczowi. Zadem do tyłu, tyłem do zadu, czego pan królewicz Cięcierewicz spode mnie żąda. Nie spod ciebie, ale od ciebie. Mów, Żydzie, gdzie się Bóg rodzi. O, Bóg rodzi się w polu za lasem. Tam go moja żonka zrywała, do garku zapychała i dzieciom dawała. Dałbym ci, ale nie mam, bo wszystko zjadł. Żydzie, powiedz, gdzie się rodzi Bóg prawdziwy. O, Bóg rodzi się w bożańskim lesie. Tam go stolarze ścinali, obrabiali. Paśniczki, laseczki. Moja laseczka też sam to pochodzi, a nie trwaj brajko. Cicie! Cicho! Mówcie prawdę! Gdzie Bóg się rodzi prawdziwy? Jezus Chrystus jakiś. A to tak mi mówcie! Nie jakiś tam Bóg czy Bóg, tylko prawdziwy Bóg, czyli Jezus Chrystus. Ja go tu mam zanotowanego. Całe wieki nie oglądane. To na jutro, to na pozajutro, to nie wiem na kiedy. O, to na dziś. Królu kochany Dzięcierewiczu, Bóg, czyli Jezus Chrystus, rodzi się w Betlejem mieście pod numerem 100 i 200. Lecz stąd przyjdzie! Ja nic się od ciebie nie dowiem! Kapłana wezwać! A ty, Betlejem, ziemia Judy, nie jesteś zgoła najliczsza spośród głównych miast Judy, a bowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wyjdźcie stąd! Dosyć już tego! Nie rozumiem ani jednego, ani drugiego! Dziękujemy ci, panie. Już wszystko wiemy. Idziemy. Idźcie, szukajcie, a jak znajdziecie, prędko wracajcie i wszystko powiedzcie. Szaleni głupcy szukają króla żydowskiego rodu. Nigdy nie znajdą! Ja jestem królem na tej ziemi! Gdy Herod krzyknie zdrada, 1000 głów ludzkich spada! Gdy ja
Siedzę na swym tronie, mój skarbiec w bogactwach tonie. Panie, cóż? Nadeszła mnie straszna nowina, że ma się narodzić jakaś dziecina. Ale nie! Chociażby bramy piekielne miały się kruszyć, ja nie dam się nikomu z mojego tronu ruszyć! Strażę! Na koń siadajcie! I prędko do domów i gospód betlejewskich ruszajcie! Zabijcie wszystkich pierworodnych! A mojego syna... Mojego syna też nie oszczędzajcie! Tak jest, panie, żołnierze do boju! Ach, biada, moje dni tak smutno płyną, a jeszcze mam walczyć z jakąś dzieciną? Ach, biada. Ha, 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 nikt cię nie obroni. Przybyłam, ja nie stawię śmierci. Każdy przede mną zgina kolana. Pójdziesz na straszliwy sąd, na sąd pana. Mam umrzeć? Tak, jeżeli z tronu się nie dasz ruszyć. Nie! Miecz swój powstrzymaj! Oddam ci berło! Koronę! Nie chcę! Na kolanach, bok! Daj miecze! Kiedy? Ile? Nie! Moja widzę! Biegu! Szatani! Ile? Jestem sobie wielką panią, lecę sobie przez góry, lasy, doliny. Ludzie myślą, że przede mną uciekną, ale nigdy im się to nie uda. Wpadam do starca chorego i pytam go ile. Czy chce żyć jeszcze chwilę? Ten zaczyna płakać i prosić, a ja go zaczynam dusić. O ty śmierci, śmierci, głupia! Oczy ci wypalę! Szatanku, spokojnie! Jam zabiła! Herod mój! Mój jest głupia! W moim piekle! Tyś tylko zabiła! Teraz już w moje komnaty wpadł! Ale szatanku, weźmy go oboje! Ale cóż za spotkanie! Tańcowali z teraz państwu Żyd zatańczy, Einswein Braj. Teraz państwu Żyd zatańczy, Einswein Braj. Bo Kerona śmierć już gańczy, Einswein Braj. Bo Kerona śmierć już gańczy, Einswein Braj. Życie! Ciekawie przez to mówiłeś. Powiedz, czy miałeś matkę? A, moja matka często wychodziła! Raz wyszła, no i do tej pory nie wróciła. Życie, a ty miałeś kamienicę? A, kamienicę miałem na ulicy Lwowskiej. Tam były tyle szczury. Bo robiły tyle dziury! Kamienica się zawaliła i moją żonę z syneczkiem przydusiła. Czyli miałeś żonę? No, żon miałem cztery. Jedna była z kamienicy, padła pod gruzami. Druga była żydowskiego rodu, padła z głowy. Trzecia była z zagranicy i spodobała się takiemu jednemu woźnicy. No a ta czwarta wsiowa, no i się utrzymała. Życie, a gdzie rozwieje się okulary? O, jakże wrzął przez młodzieżowe boisko, tam było bardzo, bardzo ślisko. Zrobię mu! Pójdziemy przed ołtarze, zwiecić miłości żal i kołci niski oddać, to jest nasz czysty dar. Jakie ciepło tutaj w tym ognisku. Dokładnie. To powiem wam, że chętnie bym przedsiadł. Ja Jabłka to może ty, Jada. One są złe. Ja tam nie chcę. Jak nie chcesz, to nie. Nie zaniewa. Dobrze mówisz, Józek. Bo przez te jabłka to same nieszczęścia. Że jak? No bo ludzie pierwsi bez jabłka zrajmy. Na skrzydłach? Oj, Filip, Filip. Jak nie masz nic mądrego do powiedzenia, to milcz jak do mnie mówisz.
Nie, nie na skrzydłach, tylko ich wyrzucili. Wzięli owoc drzewa zakazanego. Stoi. Żyli w raju i jeść nie mogli? Mogli, ale w środku raju rosło drzewo. Z tego drzewa jeść im zabroniono, a z jednej. Kto to był? No ja! Nie znacie historii o Adamie, Ewie i wężu na drzewie? Widzę, żeście nie douczeni. Nie znam. To słuchajcie. Pewnego dnia Bóg przyszedł do Adama i mu powiedział: Adamie, Adamie, raj mój dla was cały, calutki, lecz tylko jedno drzewo posiada sam. Z tego drzewa w środku raju jeść nic nie możecie. I co? I co? I słuchał Boga Adam. Jak wyrzucili? No i wtedy Bóg stworzył Ewę. I co? No ja! Tu nie wiesz, ośle, czy diabeł nie może tą babę poślesz? Ewa z diabła? Ewa, Ewa! I wyrzucili! No dlatego mam taki cięższy czas. Szkoda, szkoda, ale spać mi się chce. Idź się spać, ja dziś popilnuję. Dzisiaj, Betlejem, dzisiaj, Betlejem.
nie czuł.